Определение границ земельных участков, уход за ними и строгое соблюдение законодательства в этом вопросе. Учитывая хороший природный ландшафт в регионе, нужно понимать ценность земли, говорит Рамзан Кадыров, начиная совещание. Ещё одна важная тема — смена кадров. Дорогу пора дать молодым специалистам, а пожилым обеспечить заслуженную пенсию. Вай прирост населения ю, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, массо а агӀор, школаш хили, больницаш хили, спорт направление хили, массо а агӀор, начиная с белхан меттигашца, возможность сов хила йиш ю вай, ещё благоустроить бан, вай халкъ кхаба. Россин пачхьалкх гондахьа долуш долу хьал бахьана долуш, вай тахана пенсионный возраст тӀехь болуш болу нах, уьш пенсие бахаш, церан лакхара дика пенсеш ду. ТӀаккха дика хир дара, тӀаккха вай тӀекхуьуш лелачарна болх, меттигаш хир яра, шун, аша стаг кечвича хӀоранна меттиг, агӀо хир яра аьлла, тӀаккха вай къамел дичи, все согласились в один голос. Но потом в последующем у каждого у себя числятся все свои близкие родственники. Большинство болчара до родственников кхаччалц Ӏадбитина, а цхьаболчара полностью на все 100% решили вопрос, а цхьаболчара вообще отнеслись халатно. Шена луъучу кепара вопрос галдаьккхинарг суна в первую очередь Абдулла хета, значит, иштта дара, вуьшта министерство хӀара бахара аьлла. Любой вопрос ахь поручение елча, да, конечно, это решить трудно, так сказать. Определённый болх бан беза хир ю. Но мы же это не сегодня озвучили, мы об этом говорили ещё позапозавчера хир ю, шен хӀора стагана меттиг, стаг кечве, балха вахийта, специалист кечбе, дӀагӀуш, университеташка, институташка лекцеш еш, выбирайте лучших, достойных бохуш, мы об этом говорили годами. ТӀаккха тахана решение принять еза кхаьчча, вот пришлось так. А, хӀунда яхьа дина хилла, важа хилла, важа хилла, сразу начали элементарно вай оьшуш волу доктор, профессор, мы понимаем, необходимо, вот так необходимо вуй. ТӀаккха цхьа балла дӀа ца ваккха, пенсия волу, примерно любой а больницера хьалаьцча, пенсионный возраст хьуна воьшуш волу врач, маца врач ву ахь пенсия воьдуш ву аьлча, больницехь цхьаъ-шиъ бен врач ца хуьлу, бисина шаьш медсестраш бу. Хьанне балур болуш болу нах шен пенсия бахьа цӀа а ичхьана, примерно боху. То же самое учителя. Цхьа учителяш бац вай, вай дӀабуьйло вай. СЗН училище дӀабаьлла более 1000 образование йолуш нах бу. Цхьаммо уьш балха ца оьцу. Около 3000 человек цигахь учётехь а волуш шай, балха шаьш болх бийр бара а болуш нах боцуш, кхинаш мичара болу ца хаьа, кхинаш балха эцна дац. Возникает вопрос, эццайтий? ХӀунда аьлча элементарно вай строительный компания шу, хьан маца стаг ву аьлча, со 200 стаг ву боху цо дац. Дика ду, да, хьан 200 стаг гайта аьлча, цуьнан 15 стаг бен вац. Иштта муьлхха предприятехь массо а агӀор ду дац кхидӀа. Вай уже заигрываться деш ду кхидӀа, сел порученеш сий дац. Шун шайна муха ца суна неприятно хир дац. Отразится на руководителе. Министерство, глав ведомства кхидӀа. Этот человек будет нести ответственность персонально. Указ о кадровых заменах подписал Рамзан Кадыров 15 апреля этого года. Выполнить поручение на 100% пока не удалось. Конкретно, в каких районах хорошие результаты, а где есть недочёты, в своём докладе отобразил Ислам Кадыров. Более 15 281 вара белла пенсионный возраст йолуш хийца везаш. ТӀаккха хӀокхара кандидат наук, тӀаккха доктора наук болуш 301 белла, и плюс 2904 белла шайн безаш востребованный болу белла бара шайн эшар и белла хийца йиш яц шайн бохуш уьш бу. Уьш дӀабаьхча тӀаккха вай 12 076 стаг ву кху вуьш верг. Царех 8000 стаг хийцина, пенсионный возраст нах. 2829 стаг ЦЗН-ера ву, биснарш ЦЗН учётехь боцуш, вуьшта балха эцна нах бу. ТӀаккха бисина 5000 стаг. В общем, хьалаьцча, 100% вай болх бина йолу Минтруд, Минэкономика, Комитет по дошкольному образованию, Комитет архитектуры, Гостехнадзор, Минфин, Минимущество, Минмолодёжи, Минспорт, администрация Курчалоевского, Шалинского, Шатойского, Шаройского района. 97, 96, 93% ю абу министерство, Миннац ю, МЖКХ ю, Минобразование ю, Минтранс, Минавтодор, Минкультура, Министерство промышленности. Из районов Итум-Калинский, Сунженский, Гудермесский район. Худший результат даже 60% даже. бен кхин лакхара йоцу ветуправление, Минприрода, Минздрав, Минсельхоз, Аргун, Грозный, Наурский, Грозненский, Ачхой-Мартановский, Надтеречный, Урус-Мартановский, Веденский, Шелковской, Ножай-Юртовский район. 12 эзар стаг вай хийцинарг ца заийнера, безработица снизить яр задача, хӀоттийна задача. Церах 3000 стаг бен вац хийцинарг, а в процентном соотношении 35%. А вай ца заийнехь учётехь 87 700, 87 700 стаг ву, ца заийнехь учётехь лаьтташ. Церах с высшим и средним техническим образованием йолуш 13 эзар стаг ву. Церах более 1000 стага с высшим и средним техническим образованием йолуш, педагогическим образованием йолуш бу церах. Вуьш юрист, экономист боцурш, именно по линии образования йолуш более 1000 стага, высшее и среднее техническое образование йолуш педагогаш бу. Что мешает поднять показатели, как руководители теперь планируют решать вопрос, Рамзан Кадыров интересуется лично. Он подчеркивает, никто не собирается бросать пенсионеров на произвол судьбы. Для них должны быть созданы хорошие условия. Сейчас в регионе нужна молодая сила, способная идти в ногу со временем и решать проблемы оперативно, говорит глава республики. Хьуна цигахь профессорш безаш бу, хьуна цигахь доктораш, учёныйш безаш бу хьуна. Хьан хийца йиш йоцуш нах бу цигахь. Нажи-Юьртахь балха нах боцуш ву хьуна цигахь. 56% дона. Уггаре хьан районе йоккха йолуш хала ю хьан район, дац дона? Хала яц. ТӀаккха хӀун деш ву? Директор школаш, уьш бу сан, уьш основной къений, баккхий пенсионераш. Директор школа ван даг воцуш ван дац Нажи-Юьртан районехь? Дера вац, ас чекхдоккху царна гина, Дала мукъ лахь. Хьо хӀун деш ву дона, Ӏадвайда Шелковском дона, районе дона, и 62 дона, вахана. Ву хьо дона, вице-премьер, администраци, секретариат, хьо ца хуьлуш, ахь ца беш, болх хилла ма бац хьо дона. Рамзан Ахматович, болх беш бу-кх, и действительно, ца заийнехь, хӀинца ахь информацица ма-аллара, ца заийнехь боцурш бу аьллачунна ала лаьара суна, приёме боху тхуна, молодой специалисташ боху, кхин боху. Хьо ца заийне дӀахӀоьттина аьлча, хӀоьттина вац ша, кехаташ чу делла дац олу. Чуло оха цигахула бен хьаоьцуш бац аьлча, и болх а бойтуш бу, но хӀинца суна лично приёме баьхкина образование, педагогическое образование йолуш волу специалист молодой. ТӀаккха хьо школе хӀунда ца воьду аьлча, шена цига ваха ца лаьа, цигахь зарплата кӀезиг ду, кхин ду. Иштта ситуацеш хуьлу цигахь, но данный момент тхан даже по лечебным учреждениям ца заийнехь даже хьаелла данныйш йоцуш, вакансеш йолуш, хьаэца белхалой боцуш лаьтташ вакансеш ю-кх тхан, педиатрш, терапевташ. ХӀинца бехказло ялий ахь хӀинца, дальше что? Ца боху уьш хӀинца, например, тхан район, может, отдалённый ю аьлла хир ду, я кхин хир ду, суна ца хаьа. Кхечара хьан района 100% дона болх хӀунда бина цигахь? Ахь хӀунда ца бина бах ас дона? 62% бина ас дона. Ас и боху хир ас дона. Имею в виду дона. ХӀара хьан недоработка ю хьуна де боху. ДӀаяздеш ю хьуна ас дона. Аргунехь хӀун хилла, Ибрахим, дона? 86% хьала ма ца ваьлла аса. Просто суна повестка ца хиъна, суна цӀа кхаччалц ахь срок елча. Пенсионер, уьш вай ма бу уьш. Уьш вай ца хилча йиш яц, вай къаной бу уьш, вай, тӀаккха бесплатный институт ю, дац дона, энциклопедия ю, и всё в одном кхидӀа. Воккха стаг это счастье дона. И дӀакъовса бохург дац вай кхидӀа. И дӀаваьккхина, дӀавахийта бохург дац. Хила ма еззачун дона хаза с уважением, цо хьегна, цуьнан цхьа районехь хаза цхьа стендинг церан дац дона. Хаза церан нах церан ларам беш, хила ма деза алам беш, царна баркалла, Дела реза а олуш, и нах вай дона, шен пенсионный возраст тӀекхаьчча, цуьнан определённый пенсионный возраст ма ю стеган дона, хийца боху Ӏедало дац дона. Жимачун дӀало боху меттиг дона, более дона, мобильный ву, шустрый ву, дац, развитый хуьлу, тӀаккха къахьега лаьаш хуьлу, перспектива езаш хуьлу. Цундела аша дона, болх ца беш, шуна кара ца бо, шуна бала бац, если дона, шуна тӀе балла ватта, шу цуьнан болх бан лаьаш кегий нах баций, значит, вы не соответствуете шайн должностин дона. Шу белла дац дона кхидӀа. Итум-Кхаллахь дона, 98% вопрос решить дина хилча дона. Цига нах баха лаьаш хилча дона, 98%. Итум-Кхалла самый гена меттиг ю дона, шаьрра би цхьа а ма йоцуш. Болх бан шуна бала хилчхьана, тӀаьхьа а дан аша дона, къахьегчхьана, муьлхха а поручени кхочуш йолуш ю. Аса награда тур ю йохучун дац дона. Хьажа, баркалла ала деза дона, тӀаккха вай тахана, вай ваьш, вай хьал, вай къам кхабар дона, дуй къам дона. Иштта тӀехь вай нийса политика лелахь вайна. Хала хир ду. Надтеречный районе ца бо боху дона шимел. Важа понедельник тӀекхаччалц 100% исполнение хир ю сан. Боху динчу информацица, тӀаьхьара информацица. До конца года я не знаю, да? И до конца года хӀета-вета хир ю и, или тхан ледарло ю къинтӀера вала, Дала мукъ лахь, дӀанисйийр ду. Праздник деш массарна дон, дӀабаьхьа хьала дӀабахийтинарш хьабал бай, хаза доккха цара Новый год деш дон, хаза дон, положение еш массара дон. До конца Нового года есть? Дала мукъ лахь, вай районехь вай вакъам болчу дукха. Работы хватит на всех, было бы желание. Правда, не у всех оно есть, считает глава Чечни. Не имея опыта, молодёжь метит на самую высокую должность. Прежде чем занять кресло руководителя, говорит Кадыров, нужно проявить себя. Бала баха лаьаш нах бац аьлчи, со ца те, суна дийнахь 1000 стаг язйо, со бала вайтан олу. Конечно, массарна дика вала. Шуна маца лаьа дон, тракторист вала. Шуна глава района вала, министр вала, генерал хила, массарна вайна ма лаьа. Царна лаьа диканиг дон. Ну, а хьан веанчуьнга хьан йо? ХӀокху къахьеги, хьо муха бала бош ву, хьо муха аркъам дезаш ву дон. Хьан задача дон, зарплата получить дан хила, задача дон, хьайн цхьа направление хила еза хьо дон. Как бы служить правильно дон, своему народу, государству дон. Я в первую очередь, хьан патриотизм хила еза, хьан къам деза еза, миччахьа дӀаволавелла дон, чу дац дон, дӀаваха веза хьо дац дон. Дон, иза цуьнан болх ца бичи, иза нах кхета ца бичи, цунна сразу дон, вала Минфин чу бала вала, или администраци вала, или мэри чу вала дон. Ахь цхьа хала болх бан дон, ахь пример ялош ду, пример хьажал дон, хӀара, хӀара, хӀара дон. Иццахь болх беш вара шуна, хӀара цигара хьан веана шуна, ведущий специалист вара шуна, хӀара, хӀара дара шуна, важа дара шуна аьлла дон. Ахь нахана ахь объяснить ца дичи, и стаг дон, тӀаккха цунна дон, кийча ца хуьлу дац. Сразу дон, цхьа а вац хила дац дон, сразу вала ван дон, болх хила дӀахӀоьттина а вац дон. Къахьегаш, иза къахьегарца шен бала хиларца гучудаьккхича дон, не просто шен вала ван, шен функциональный обязанность кхочуш, ну, иза нормально шен болх беш ву а дон, шегара цхьа инициатива йолуш дон, иза цхьаъ, шиъ, кхоъ иза балха хӀотто стаг лоьхуш волу, уже ши кӀирхьана дӀаяьлла-кх со. Хьо миччахьа дон, ахьа болх бичхьана, ахьа гайтчхьана, тӀаккха дон, хӀокху по ступенькам хьалавер вогӀу дац, сразу гӀан вай дон, хӀокху ма хаьа. Сегодня республика как никогда нуждается в патриотах. В то время как весь мир говорит о достижениях и возрождении республики, наши люди ищут недостатки, раздувают их, добавляя слова лжи. Также Рамзан Кадыров призывает родителей не быть безучастными в жизни своих детей. Как показывает практика, это влечёт за собой плохие последствия, отмечает Кадыров. Вай ваьш, вай мохк, вай халкъ, вай, примерно, ларцичи, примерно, Аргунехьа больше, дон, 3000 человек ву, да, скажем, разные Ӏедалшкахь, дон. И нахана, дон, Аргунехь бала бац, дон. Царна хӀун бала бу? Шаьш балха тӀе даккха, дон, дӀа а боху, хьан боху уьш? Ас боху, шен районехь болуш болчу нахах, дон, шен районах бехк баьккхича, или шен городах бехк баьккхича, дон, иза дагах кхеташ вацахь, и шен юрт езаш вацахь, шен район езаш вацахь, шен, цуьнан мохк безийла дац. И он не предан своему делу, дац, дон. ЦӀа ца бахана аьлла, стопроцентно уверен ву со, из 3000 сов стагах Ибрем волчу, 100 стаг, тхо хӀокхахь белхашкахь дон, тхо хьуна накъостий дон, Ибрем, хьо хала воллуш ву хьуна меттахь, муьлхха бац, муьлхха глава района волчу ван, тхо хала воллуш ву тӀе, оха хьуна накъостий, хӀун накъосталла дан деза? ХӀара дон вай городехь хӀокхул дика белхаш хилла, хӀокхул тӀемаш хилча болуш тайина аьлла, цӀа ца бахана аьлла, дуй баа ваьхьар ву-кх со, дац, дон. Баьхкина хьо волчу? Примерно статистика йоьчу ас дац, хӀора районехь, хӀора юьртахь маца Ӏедал белхало ву. ТӀаккха и моццал стаг ву, и моццал и юрт езаш ву, и моццал шен цу районехь долчун бала бу цуьнан, цуьнан тӀаккха вай дон, и моццал юьртда волчу тӀе вахана. Моццал цо шен юьртахошна дон, и дика болх бан гӀерташ ву, дуьххьарчу доьзалехь дуьйна дӀа дон шен юрт лоруш вацахь, цуьнан мохк безийла дац. Цу махкахь халкъ дуьхьа, Делан дуьхьа къахьоьгийла дац, кхира сон. Цундела дон, вай хьалаьцча дон нах бу. Аргун, ас пример хӀунда боху, хала юрт йолу дела, дац дон. Город дон, 500 сов стаг вийна цигахь, дац. 500 сов стаг шайтӀанаш вийна цигахь, дац. ХӀинца дон, оккха хьалаьцна нах бу, важа бу, хӀара бу, со бакъонца вахана цига районе. Соьх эхь хетта, и цхьа болуш болу нах вовшах хетта дон. Схо де вай дон, хӀо Аргунехь хӀара хӀунда ду аьлла дон, соьх оццул со хӀора дийнахь дӀа а оьхуш Аргунехь дон, батальонаш, полкеш дӀа а йигча, болх беш волуш, элементарно соьх эхь хетта вовшах хетта цкъа уьш. Вай тӀаккха кхунна шен юрт оцепить йина дон, юрт чу а баьхкина, шен юрт дӀа а иза, схьа а иза хилча дон, муха хи и стагана, и хӀун стаг ву тӀаккха? Суна-м лаьа дац дон. Тхан юьртахь дон, со волуш кхечу тӀе а веана кхемаш лело дац. ТӀаккха и ца лаьаш хилча, аса юрт ларъян ма еза. Вай дон, патриотизм бохуш долу ма ю дон, яхь бохуш долу вай меттах ца йоккху адамийн дон. Вай хӀума йоцурш ву шух дац дон. Яхь. Шен къам дезар, шен мохк безар, и лардан дезар, цуьнан хӀора аьлла долу дош хьовсийша дон. Вообще са представление яц дон. Охьа а ховший, шен къоман, шен махкан Лелаш Ӏаш болу нах дона. Мух и хилчий дона, хӀинца хьалаве интернет чу язъеш дона. ХӀун яздина, мин яздина, Ӏедан луьй, халкъан луьй, мохк иштта бай, вуьшта бай, цхьа умный речь йош дона, ахьа Инстаграм чохь хила, Контакт чохь хила. Цхьа къотӀалгӀийна хӀума юкъа и дуьйцуш верг, хьуна оццул хьо сийсаза хьо къамел деш верг. ТӀаккха цо бохург во внимание лоций, охьа а ховший нах дона, хӀа, нийса боху ахь, хьо хӀун дуьйцуш дац дона. ХӀара, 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 хӀара ду дац дона, хӀара, хӀара, хӀара дац дона. Хьо ара а ваьлла, хьан патриотизм хӀунда ца гайтара дона, дика хьо Ичкерин реза вацара дона. Хьо борша стаг ву ца боху ахь дона, хӀун ю охьа а хиъ дона, оьзда доцу хабар Ӏаш дона. Ара а ваьлла, тӀом белла хӀунда ца ле дона. Сийсаза ве, оьзда доцу, дош долу, деш долу къамел, цуьнан цхьана а ден прощение яц дона. Шен бер хӀун яздеш ду хаа деза. Миччохь, муха сайт тӀехь Ӏаш ду. ТӀаккха а цӀа мукъане чу а яккхий буьйсанна а телефон хьа яккха. Ша телефон еллай цуьнан ду, цӀа мукъане буьйсанна чу а телефон хьа яккхий дона, код дӀа а яккхий чу вал, хьажа. ХӀокху дуьненахь мел долу оьзда доцу хабарш яздеш, и чу а дона. И шен къоман луьйш ву-кх, шен къоман дона. Артистна а луьй, и моллина а луьй, и министрна а луьй, и полицейскийна а луьй, и массарна а луьй, и дона. А дуьнен чохь мел верг, Ӏале, шу санна дона дин, шу санна гӀиллакх, шу санна дона кхиамаш бохуш мел верг, кхечахьа мел верг, вай хестош ву, а вайнаш дона, охьа а ховший, вай луьйш Ӏаш ду дац. ХӀорамма шен юьртахь, уггаре хьалха, шен чохь дӀадаьллачул тӀаьхьа, чуьра дӀадаьллачул хьалха дона, вай нисса дахьа, вай мел чӀогӀа къахьегарх вай нисса. Власти заинтересованы в том, чтобы молодёжь активно развивалась и не поддавалась влиянию экстремистов и других радикальных течений. Сегодня все силы направлены на то, чтобы подрастающее поколение трудилось на благо республики. Однако не все семьи готовы идти навстречу властям. Молланаш молуш шен чохь стаг вуй, и ца вуьйш цхьа а вац. Селхана санна, и тахана ма ца хилла, всё, молла молуш ву стаг. И наркоман ву дац дона. И ша сацош вацахь, муха сацийна, хӀуъ дина дона, сацо веш вай, шен ницкъ бацахь, Ӏедале аьлла, хӀуъ аьлла. Ахь и хьалоцу, хьан ма лаьцна сан кӀант цхьа а бехк боцуш, цхьаьлла цхьа хӀума а доцуш, деши санна цӀена васаг дӀавигга а боху. Мохь бетташ арадовланаш боху ма ду вай дона. Арадовланаш вай маладуьйш хӀаллакьхуьлуш ю. И шу бераш лардан гӀерташ ду вай дона. Уьш шу ца бохку гӀерташ ма ду вай уьш. Цара уьш кхето кхиорехь къахьоьгуш ду, гӀо дай иштта тхуна. Школе дуьйла иштта да-нана дона. Университеташка дуьйла, дист хила бохучара цхьаммо а ара ца волу. И хьан ма лаьцна ша верг ара вахана хьан яхьана кушлара зерат дагийначу хенахь. Зерат дагийча, нах холчу хӀиттина, юьхьара хӀиттина, хьере хила ойла къебойла нах бац. Уьш багийнаш хьан ма лаьцна дона, камераш йохьуш баьхкина-кх дона. ХӀара Ӏедал дона, боьха Ӏедал ду. ХӀора преступление шина дона, тхан незаконно стаг хьалаьцна хӀокху аьлла дона. Камераш йохьуш шайн бераш тӀехь нах хӀиттина дона, нах баьхкина-кх сразу. Ас боху, вай адам хьере а хилла, юьхьӀаьржа хӀоьттина, Делахь дона, хьаяхь дона, Далла хьалха ма юьхьӀаьржа ду-кх вай дона. Кхечу ярташкахь болчу кхечу нахана хьалха ма юьхьӀаьржа ду вай дона. Хьовсийша, вай юьртахь нисделира хӀара дона. Ма доккха ма Делан оьгӀазло ю хӀара дона аьлла. Кхеравелла, холчу хӀиттина дона, араваьлла дона, вагийна, араяьлла тоба яц? И къотӀалгӀийна хӀумаш хьан ма лаьцна дона, сразу хьаваккха баьхна. Иштта хуьлуш ца хуьлу. Хьалха дона. И ца хилийта арадовлий вай дона. Хилла даьлча дона, дӀадевлла митингашкахь, и вукхахь, вукхахь уьш. И это всё прошло, это дона хилла сон. Закон ду, закон хьалоцур бу. ХӀинца яхьа тара, уьш хӀун дан дезаш бара? Иза етта дагийна, бӀаьчу танаг дагийна, заправка чу бахана, чуьра нах байна, и чуьра ахча хьа а эцна. ХӀунда аьлла, нах зина дона, сира дӀабахбийша бу уьш. Йина тоьпаш ю, куьйгаш тӀехь Ӏаш йина, суна цкъа а гина и тайпа топ дона. ТӀехь Ӏаш йина, йина самодельный автомат, патрон буьллуш топ ю йина дона. Пхьуьйш чохь ю, амилаш дона, дӀа ма озина дона, дӀа а топ, дӀа ма озина, уьш съёмкаш ю, уьш етташ Ӏамийна. Кхин муьлхха хӀун хилийта дохкуш ю вай Нохчийчохь дона. Главы районов должны быть ближе к народу, узнавать о проблемах и пытаться их решать в кратчайшие сроки, отмечает Кадыров. Говоря о планах уходящего года, глава республики рассказал о провокаторах, заявляющих, что отмечать Новый год неприемлемо для мусульман. Сама довлий, къахьега боху, да, сон, кегийчу нахана цуьнан ара а боху бан беза дона. Галстук чу ваьккхина, хьаькамаш ду дона, оха приём йина аьлча, боху чекхболуш бац дона. Военный форма а ю вай еза, партийный форма а ю вай еза, моллин форма а ю вай еза, массо а нехан дона, чу ваха а веза, аравала а веза, де хьалха а деза, нах вай лечкъаш дезаш дац, нахана вай доступный хила а деза, шина кхаа районехь вай цӀанйина дона, кхечу районашкахь иза ма ду, и шайтӀанаш дош ма ду цигахь дона, кхоъ-диъ вовшах кхетта дона цхьа Ӏаш дона. Уьш вай хьалуьйцур ю дац кхин, делахь дона. Тхо районе а даьхкина, боху начальник милиции волуш, глава района а волуш, тхо боху бан дуьйцуш, эхь хир дац шуна. Шайн цхьа а инициатива а йоцуш, шайн цхьа а информаци а йоцуш, шайн цхьа а хӀума а доцуш. Сама дар къахьега деза дац дон вай. Йо дон, ближе к Новому году дон, овшкетар ду вай дон. Вай, иштта дон, анализ йир ю, хьан моццал болх бина дац дон. Кел шерц, кел бал вай хила там бу вай дон. ХӀинца вай дон, Новый год ду и дохуш, вай ёлка хӀоттор ю, ша верг аравер ву, хьарам ду и. ХӀинца цу неӀаран ду и. Ва хӀара хилла, важа хилла, шайн луъург дийца а дуьйцуш. Леладо, вай Новый год ду, керла шо ду-кх вай, цхьа и хьенан праздник ду аьлла вай деш дац и дон. Новый год ду-кх вай, шо чекхдаьлла-кх вай, динан шарахь къахьега вай дон, кхиамаш хилла вай, халахетарш, хазахетарш хилла вай дон, да дон, последний дон, хаза дон, керла шо долуш, тӀедогӀуш дон, 31-го дон, салютчик вай, первого мольчик дешина дон, вперёд аьлла дон, болх бийр бу-кх вай дац дон. Хьо циге дон, хьо свечка билла воьдуш вац, хьо циге дац дон. Хьо циге крест олла воьдуш вац, коча дац дон. ТӀаккха хӀун яздинарш оьхкина хилла, тӀе хӀара яздинарш хилла, важа хилла дон. Цхьа религиозный вообще понятие йолуш дон. Праздник суна хӀинца бен цкъа а ду олуш хила дац, религиозный праздник ду олуш, хӀинца со кхаа юкъа болчий бен дац дон. Хила дац, берашна праздник деза дац дон. Вай шайна массо а праздник, вай цхьа а хьо нохчийчохь, валлахи, биллахи, таллахи, Дела кхача дуй бу, ас и цкъа а и христианский праздник ду аьлла, или кхин праздник дац, ёлка бан цкъа а ма вац. Зерате вац, зерате го баьхча, тӀаваф деш бу уьш. ДӀабуьйлу-кх дон, шайн луъург карабан дай царна ала дон. Уьш цхьа а ма царна дин хӀун ю ца хаьа, царна гӀиллакх хӀун ду, Ичкери пачхьалкх йолчу хенахь, шарӀ пачхьалкх йолчу хенахь, масха догӀа а ёлке белхаш лелла ду, да цхьа а хӀума ца баха дац дон. Дудаевга ёлке лелла, масха догӀа ёлке лелла, ша верге ёлке лелла, хӀинца дон, мегаш дац ёлке ваха. Дела варан дукха дац дон. Хаза хила дика ду дац дон. Ёлка хаза хила деза, праздник хаза хила деза, вовшийн подарки деза, керла шарахь дика болх бечун баркалла ала деза дон, вон болх бечун дон, хьо лара ца велла, бехк ма билла дон, кхечахьа ваха веза ала деза. Иза цхьа а кхин понятие яц вайцин праздникан дац дон. Суна ю олуш ца хезий дац дон. Цкъа а хилла а яц. Ёлка хазнарг хила еза. Цигахь шорта дон, интересный программаш хила еза, берийн самукъадаккха, школашкахь хилий дон, районный хилий, ярташкахь хилий дон, иза тӀехь болх бан беза массара дац дон. ДӀабо юха бо ас. И санна верг выявлять веш, иза вай къоман мостагӀа ву, и шайтӀа ду. Цо хӀуъу юьйцу, цара хӀуъу преподнеси дон. Чеченский народ всегда отличался усердием в поклонении Всевышнему Аллаху. Уже сейчас жители республики прочитали более 11 миллиардов салаватов лучшему из людей. Во время религиозных праздников тысячи малоимущих получают помощь. Это ли провокаторы считают нововведением, задается вопросом Кадыров. Хьо зерате вахчи, царна хьуна цига далуш хьадис, нисса хьара цкъа хьадис ду дон. Со Деле бу бохуш дон, цига нах дон, идолопоклонникаш болчу хенахь дон, цига турпал Ӏеле аьлла долу дешнаш далош дон, пайхамар Делан салам-маршалла дон. Вай цкъа цхьа а вахана ма вац дон, Делаца накъост цхьа, Дала лардойла вай цунна дон. Цкъа дагадеана ма дац нохчочун и дац, Делаца накъост дон. Ашхаду ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах ма боху вай дон. Ла илаха иллаллах Мухаммадан расулуллах ма боху вай дац дон. А вай и бохуш лаьтташ, вай и дуьйцуш лаьтташ дон. Вай мохь бетташ лаьтташ дон. ХӀан-хӀа, пайхамар Делан салам-маршалла дон, дуьнен чу валлаш волу де билгалдаьккхича, даздан мегар дац, собар дан иштта дон, бах. Хьан понятие хӀун ю дон? Муха дагадеана дац, оха дон, миллиардами Дала дон, ахь цкъа салават делчи, ша хьуна дуьхьал 10 дуьллуш ву бохуш волу Дала, Деле хилча. Хьо дуьненахь мел долуш дерг дон, ша дерриге дон. Дела ша реза ву, дон, вай пайхамар дон, ша хьо реза ву, вай Дела Ӏаш хилча дон, Делан салам-маршалла дон. И дуьнен чу ваьллаш волу дон, вайх къинхетам беш, Дала и ваийтина хилча. Вайх къинхетам беш, Дала и ваийтина хилча, де вайн доккха дац дон. Вайх заступничество дайтина. Вайга дон, пайхамаре, Деле, шега вай дехийта, шен уммат кӀелхьардаккхийта. И ваийтина цул доккха деза де мел ду, и де муха билгалдоккху вай. Салаваташ дохуш, Къуръан, Дела хьехош дон, сагӀина хӀума луш. ХӀан-хӀа, и дага, и даздича бидӀа ду. Пайхамар Делан салам-маршалла дон, марха хӀунда кхобуш хилла дон, понедельникехь дон. Ша дуьнен чу ваьллаш волу де дон, билгалдоккхуш, марха кхобуш хилла пайхамар, цо даздеш хилча, вай хӀунда ца даздеш ду? ХӀан-хӀа, и бидӀат ду, и новшество ду. БидӀат ду, ша верг и дон, и дуьйцуш лелаш дац дон. ХӀинца вай хӀошара дон, Дела реза хила дон, 11 миллиард уже вовшахкхетта-кх вай салават дон, 11 миллиард салават дон. Вай къоман дон, 110 миллиардов дон, Дала ша салават дуьллуш хилча дон, вай къам ирсе дац нах? ХӀан, и билгалдаккха мегар дац дон. Ӏашура де иштта билгалдоккху вай аьлча, даздеш ду аьлча, о, вай собар де дон, тхуна хаьа, и Ӏашура де хӀун де ду ма хаьа тхуна. Оха цуьнан бан беш кепара и де дон, ларам ду, и де дон, цуьнан дийнахь дон, цуьнан дозалла тхайна, цуьнан хаьа дела, лелош хӀума ду, ахь хӀун юьйцу йийца дон. ХӀан, суна-м ахь даздечу хенахь, шу ловзар деш дазда доккха ма тара дохьа. Хьалха хьажа дохьа, дуьйцуш дерг хӀун ду, цундела хӀора меттана дӀабуьйлуш дохьа. И шайтӀанаш юьйлало, и шайтӀанаш юьйла ма елла дохьа уьш. Яй уьш, цхьа а цаьрца дохьа, кхин хабар дац дохьа, цхьа а агӀо яц дохьа. ХӀинца 4 декабря дохьа, дӀадаханчу шарахь хилларг ма го вайн дас. Просто шен луучун тӀе машина, шен автоматаш ечу дохьа. Шен луучу чу гранатометаш ечу, шен луучу деш. Яккхий шен планаш еш. ХӀинца Афганистан чу муха бахана? ХӀо шу чу гӀо, шун бухахь 500 стаг хир ву шуна аьлла. Цигахь болуш цара болх ца бар бахьана долуш, церан уьш кхиа а бухахь, а вай гӀалахь уьш ца бисинар бахьана долуш, вай цхьа а церах агӀо стаг ца хилар бахьана долуш, тӀехӀотта стаг ца ма бисина уьш. Они не просто пришли умереть, они пришли с намерениями, дохьа, шун пхи-ялх бӀе стаг хьалхалуьйтур ву, аша тӀом бо бу, а кхидӀа Дагестан чу боху бу, вуьш чу боху бу, нохчашна переворот дӀадолийна ма ду дас. Там мелкий хулиганаш ма яц уьш яьккхина дас дохьа. Яккхий намеренеш йолуш, яккхий дохьа, стратеги разработать йоккху дохьа, хьабаьхкина нах ма бара уьш дохьа. Вай дохьа, полици белла вай дохьа, Дела реза хуьлда царна, уьш тӀаккха хьовзар бахьана долуш дохьа. Дала декъал бойла дохьа, хӀора тӀевеанарг Дала гӀазкъа лур ду, майра хилар бахьана долуш цара дохьа, сиха дохьа, шен а еана дохьа, дӀаяьхна дас дохьа. Цара бан ма боху дас вайна, тӀебогӀуш нах бу дохьа, вай хьадуьйла дохьа. Цунна и хилийта лаьа вайна дохьа. Со цӀарах дохьа, ара дан массара болх бан беза дас дохьа. Къахьега деза, уггаре хьалха адамийн дахар тадеш, дезаш дерг дохьа. Адам чохь рицкъ, сом карадолуш, болх беш, обеспеченный хила везаш ву. Цундела вай пенси волу кхаччалц стаг, къахьегна волу стаг вайна, и лараме стаг ву, лераме стаг ву, цунна лерам беш, делахь жимачунна дохьа. Старикам молодым дорога дохьа, старикам почёт аьлла дохьа. Уьш ларбеш, церан дохьа, долу деш, вай дохьа, переходный дохьа момент дохьа, дӀахӀотта веза, Дала аьтто бойла массеран. В конце года все ведомства отчитаются о проделанной работе. Смена поколений должна произойти почти на каждом предприятии. Сайхан Цинцаев, Рузана Веселаева при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.